Ассаламу алейкум, Ахпа. Юха 30 января дӀаязъеш ю хӀара запись 2018 года. Вайна кхин а хӀокху шина-кхаа дийнахь чӀогӀа яьржина цхьа сообщение ю, цхьаъ-шиъ аудио ю цуьнан царна, сурташ ду-кх оцу цхьана йоӀо, цхьана жима зудчо от руки яздина цхьа кехат ду, там шен нене яздина ду, и Айша аьлла цхьа цӀе ю цуьнан цигахь яздина. Шаьш а хуьлу цхьана Иракехь, Мосулехь дӀалаьцна чохь дохкуш ду шаьш аьлла, шен нене яздина цхьа кехат ду. Оцу кехат тӀехь разный фамилиш, цӀераш ю цигахь, цхьа билгалонаш ю цигахь. ТӀаккха и оцунна орцах довлахьара, хьовсахьара аьтту болчуьнга бохуш, наха дӀасакхуьйсуш ю и, чӀогӀа дӀасакхуьйсуш а ю и. Аса селхана, вайна ма-хаъара, шорта цхьа бераша, зудариша оцу Сирехь оцу тӀам юккъера бевллаш цӀа а балийна, вай цхьа группа ю болх беш. Оцу болх беш болу оцу наха царна цхьа гергарло долуш цхьа накъост вара сан, цуьнга яхьийтинера аса сийсара, хаттахьара цунах хӀума далур дарий аьлла. Цо оцу нахе вист а хилла, сийсара юха телефон туьйхира соьга. Иштта дӀаала аьлла хьоьга аьлла. И сообщение, и сурт а, и текст а шайга дӀакхаьчча дукха хан ю, шаьш оцу тӀехь болх беш ду, шайга далуш дерг деш а ду, дийр а ду аьлла. Цундела оцунна кхача езаче дӀакхаьчча а, и кхин оцу хӀуманна са ма гатде аьлла. Но цхьа хӀуманна чӀогӀа дехар де бахара цаьрга. И сообщение хӀинца кхин мел чӀогӀа дӀасакхехьийтича, кхин тадала, кхин гӀо хир ду аьлла хӀума дац цуьнан, наоборот, аша дӀаса мосазза йохьийта, с каждым разом всё больше шансов, и уьш дӀалаьцна, и цара латтош болу зуламхошка уьш дӀакхочур ю аьлла. С каждым разом шансов всё больше. Цундела и дӀаса дукха мел кхоьхьа, оцу нахана зулам хила кхерам алсам бу аьлла. И мелла а и дӀаса ма кхехьийта алахьара, шайга хьакхаьччиг удалить яхьара, шайга и яийтинчуьнга а удалить е алахьара, наоборот, и интернет чу цхьанна выставлять ца еш, массанхьара дӀаяккха алахьара аьлла, иштта дехар деш бара уьш. Нагахь санна цхьанна выставить йинехь, мукъа де а и дӀа а яккхий, дӀаса ма кхехьийта алахьара, шаьш цу тӀехь шайн ницкъ кхочург дан дезарг деш ду, и болх беш бу, шаьш царна тӀаьхьакхиахь, Дала мукъалахь уьш цӀа берзо агӀо лелор ю шаьш аьлла. Иштта и дехар дара цара. Ткъа и шуьга дӀаолуш а ву со. Дала аьтту бойла дикачу хӀуманна тӀехь, Дала ийманехь совдо хила вай массо а.